Umiarsuarmut nunaqarfinnut pajuttaataasartumut angajulliummut ilaanerput aallakaatitami matumani nangipparput. Maniitsumiit Napasumut nalunaaquttap akunneri pingasut angalareerluta tikippugut. Umiarsuup isumannaatsumik angalanissaa, umiarsuarmut tunngasumik oqartussaaneq, umiarsuup naalagaanit aquttumillu isumagineqartarput. Naalagaq aquttorlu piffissap annersaani aquttarfimmiittarput. Aquttoq usingiasuartillugu tamatigoorluinnangajak kraanertuusarpoq. Umiarsuup naalagaalu paarlangajaallutik aquttuusarlutik. Soorlu ornitassat qanikkaangata tassami. Tamatta tassami suliaqartarpugut, suliassaqarusaartuaannarpoq aamma. Taava uku aappaa naalagaq qisuersaassaanga tassami aquttarfimmiittarpugut soorunami ingerlaarnerit oqarnittut isorartunerusunut taakku taamatut atorneruarput. Taava aamma soorlu tulakkaangassi tamarmiusartusi maani umiarsuup qaavani? Soo. Tamatigut tassa talilernermi tamattaaniarsarisarpugut. Isumannaannerusumik tassami apuutissagutta. Aamma tikiffigisartakkagut tinni pissutsit assigiinngikujuttartorujussuugamik. Soorlu? Soorlu ilaanni tikissinnaannarpugut immaqa pilussisussaqarata taavalu ilaanni anorlialuttoq. Tamakkua imaluunniit tassami tikissinnaannarpugut angallatinik taleqqasoqartoq taliffissatsinnik. Taavalu timersinngorniarsarisartut tamatigut. Naalagaq pappialersuisarami, pappilissat isumagisarmagit, aamma taakku isumagisarpigit? Soo, angalanerit ilaanni tigummisaarpakka aamma taakku. Massakkut tigumminngilakka. Siuliani angalanerit tigumminikuuakka. Taama soorunami naalagaq aquttoq masterillu tamarmik immikkut inneqarput. Taava paarlaatissagaangatta. Paarlaatissarput tassami iserfissaa. Pitsaasuutinniartarpoq taamaattuaannarneq ajoraluartoq. Tassa massakkut kystskibaa naammassinikuuara taava qaammatissakka umiartornikka naammaleriarpata makkunani aamma naalagaasinnaavunga. Taava kisianni soorunami atuaqqinnissaq eqqarsaatigisaraluarpara kisianni tassami kystskibaa naammassereerakku taamaatikkallaannarnikuuvunga ingerlaqqinnanga. Tassami ilaqutariarluni aamma imaannaannginnami. Kisianni eqqarsarpunga misilikkusullugu tassami siatsiskiiparaluunniit anguniarlugu eqqarsaraluarpunga. Nalullugulu qaqqugu. Massakkunaasiit ukiariartulerpoq. Taava taarsisaleriartornerani seqernup nuilerneri, tarrilernerilu, tassami pinngortitaq alutorillattaartuullugu, sinersortuullunilu. Tassami takusassat imaannaanngilaq kusanartorpassuit ukiariartornerani kusatsikkaluttuinnartarami. Sila allanngulerluni qaammalerneri, taarsilerneri. Tamakkorpassuit tassami angalanerup nuannequtigisarpai takusassaqartut ullormiit ullormut assigiinneq ajorami. Tassami misigassat allaalaartuaannartarput ullormiit ullormut. Aammali ukiuusarpoq. Soo ukiukkut tassami pinngortitap Silap peqqarniissinnaanera nuannersinnaanerullu aamma misigisarparput. Soorlu perluttoq nittaalartoq ilaasoqarluni. Tassami avaqqussinnaagaluarluni taava allatulluarnertumi tassami pulalluni ersinngilu. Taava soorunami ilaanni pissangamisaarnartarpoq umiarsuaq ingerlallugu. Taavalu nuannernerpaasarpoq angalaneq ajunngitsumik naammassigaangat tamatigut tassami. Taanna uanga nuannersorujussuarmik misigisarpara. Angalanerup iluani iluaqutaasutut misigisimasinnaagama. Uannut nuannersorujussuusarpoq taanna. Angalaneq iluatsittoq. Una aamma umiarsuaq immaqa immikkut taaneqarsinnaasoq. Soorlu immaqa assuussutigissallugu ima piukkunnarpallaanngitsoq. Soorlu motoori sakkukinnermi taakku taavalu angallaq portulluni. Assumut anori sakkortunngivissoq. Paarnguinnalereertarpugut. Tassami affaannarsulereertarpugut taava anorlernerulaalerpat. Ilaanniluunniit salliut siullinngoqattaalertarput. Napasoq 100 fod missaanni inoqartoq ukiumut 500 kubikmeterit missaanni nioqqutissanik assigisaannillu pajunneqartarpoq. Talittarfia qajannaattorsuartut oqaatigineqarsinnaanngimmat mianersorluni taliffigineqartariaqartarpoq. Napasumut tikinniartarneq ilaanni sila ajortillugu pissaanalaartarpoq. Pissutigalugu napasumik talittarfik allatut sanaajugami napasulersuinnagaalluni. Taanna aamma ila qajannaatsorsuunnginnami sakkortuumik sarminnissaa ulorianartuulluni. Tassa taanna allaassutiga allaninngaanniit. Nunaqarfimmi Nuka A/S-i aalisakkanut tunitsiveqartitsivoq. Tassunga saarulliit qeeqqallu annermik tunisaasarlutik. Angalanitta nalaani aalisakkat ullormut 500 kiilut missaanniittut umiatsiaaqqanit pingasuusunit tunineqartartut inunnik marlunnit suliarineqartarput. Tunisaat Atammimmut ingerlateqqinneqartarput Atammimmi suliareqqinneqartarlutik. Maannakkulli Napasumi inuit pingasut saarulliit, qeeqqat, uukkallu tisariarlugit panertuliarisarpaat. Nassiussassat assigisaallu 8 kubikmeterit niuneqarput. Niusat ikipput, tamannalu pissutissaqarpoq. Angajulliummi Nuummiit avannamukarnermini niusaqarnerusarmat. Niusat ilagaat iffiat taakku Maniitsumi iffiorfimmi qalanneqartarput. Nunaqarfiit ilaat taamatut pilersinneqartarput, ilaalli soorlu Kangaamiuni namminneerlutik kissarsuutikkut iffiortarlutik. Pissaarpugut. Imaappoq umiarsuit forbindelsit Atlantic Nuummut tikittut tamaasa piniarfigineq ajorpagut. Apeqqutaavoq suunuku piniagassarigut umiarsuit akunnaallisaartarpagut. Soorunami Nuummut tikittoqaqqammersimagaangat uagut sinukartunik useqarnerusarpoq. Kisianni ilaanni useqarpiarneq ajorpoq. Soorlu assersuutigalugu aamma nunaqarfeqatsinninngaanniit ilaanniiriarluta Atammik imaluunniit Kapisinninngaanniit Qeqertarsuatsiaaninngaanniilluunniit arlaannik tikittoqartarpoq. Tamatiguunngitsoq. Tamatigut useqarujussuarneq ajorpoq. Ukiut imaalimmat allaaneruppat massakkut soorlu aasaq manna ima tikisittakkaningaanniit massakkut pisasi? Naamik, allaanerunngillat, soorlu uagut nalunngisatsitut sikuneq ajortormiuuvugut, taavalu nioqqutissat suut amigaatigineqartut ukiut aaserlu assigiipajaartarput. Massakkullu toqqaannartumik Danmarkimut piniartaratta uagut nammineq aqukkatsigit allannguuteqarujussuartut oqaatigisinnaanngilakka. Imaat tikitatsinninngaanniit una allaanerussutigaa iffiukkani maanga tikiussoqarmat. Tassa immaqa aatsaat ukiut, ullut qulit qaangiuppata immaqa qanillu qaangiuppata taama tikisittoqassaaq. Taakkua naammattusaarlugit immaqa tassa qularnanngitsumik piniartarsimassavasi. Aappi taamaappoq pingaartumik ukiumi avataaninngaanniit tikittoqarpallaartinnagu pisartakkagut ikinnerusarput. Taavalu soorunami ilaanni aqukkuminaattarpoq aasaanerani inuit tikerallattaarlutik asimullu pisiniallattaaleriartut ilaanni nungutsillattaalertarpugut piumassuserinngisatsinnik, taakku umiarsuaqqap kujammukaqqinnissaanut piniartakkagut assigiinngialuttaramik. Ilaannikkut amerlanaalaariarlugit qeritittarpagut taavalu nungoriartut eqquttarlugit. Kisiannili qasseeriaqaluta nutaanngilisoorluta kasiilerisarpugut taavalu aamma appartarlugit aki. Massakkut kubikmeterinngorlugu taasinnaanngilara kisianni tassa tikisippagut suutavani immaqa palitsi taavalu paaja immaqa palitsi marluk. Taavalu iffiukka immaqa karsaq arfineq marluk. Taakkuunerupput massakkut tikisitagut. Ankerliani aamma umiarsuaq usilersorneqartarmat suummitaava maanngaanniit aallarunneqassappat? Tassa massakkut ilaanneeriarluni usissaqartoq soorlu kingullermik taasinnaavara usilersugaatsiarparput. Nassunnik pisiortornikuugatta nassuit containersuit angisuut marluk. Taavalu amernik pisiortortoqarami maani tarajorterlugit aamma taanna nassitsigami nappartarpaaluit, taavalu suutavaanit paajallu puui katersorsimasagut palitserpaalussuit usilersuutigai. Massakkut usissaqartipparput tassa containeri ataaseq nassuit kisiisa allamik usissaqartinngilarput. Angaju Ittuk motoreersuaqarpoq arlalinnillu aamma motooreqarluni. Mistalimit motoori allanut aamma tunngassutillit isumaginartarlutik. Mistali motoorilerisuinnaanngilaq. Usingiaasoqartillugumi aamma usilersuisoqartillugulu suleqataasarmat. Tassa hovedmotorerput fremdrivningi 400 heste Alfa. Takananiippoq. Sisamanut sulinerilik. Taavalu marlunnik valmitsinik innaallagissiutaateqarpugut samani aamma maskiinarummimi. Taavalu ataaseq nødgeneratorimik taasartagarput, qamittooraangatta nammineq aallartartoq aajuna eqqatsinni. Lister pingasunut sulinerilik. Alla valmitsi siuaniippoq aamma. Siuat tasarpiisa ingerlatitsisuat. Tassa siullermik uulia imeq. Tassami motorip nillusaataa imeq. Taavalu tarajoq nillusaateq aamma. Taavalu orsussaq. Taakkua siulliullugit pisussaagut. Taava innaallagissiutit tamarmik ajunnginnissaat innaallagiarlu ajunngitsumik ingerlalluni. Soorunami aamma qerititsiviit ilaapput aajukkua marluk. Qerititsiviit kompressoreqaata marlunnik. Makku umiarsuarsuit imaattoq una ima assigiinngilai tassa kisimiipputit, ulloq qanoq agguarniartarpiuk? Tassa ajornanngitsuararsuuvoq, pissutigalugu kisimiikkama makkua eqqarsaatigisassakka tamaasa tulleriiaareertarpakka sungiukkiartuaarnerani. Soorlu ullaakkut iteruma nalunngilara sulerissallunga. Tassa usingiaasussaapput, imaluunniit usilersortussaapput. Taava innaallagissiutit aallartittariaqarpakka. Tassani aallartittarpunga orsussaqarnerluta imeq ajunnginnersoq. Taava innaallagissiutit marluk imminnut suleqatigiittileriarlugit taava oqartarpunga pumpi aallartinniarsigit usingiarlugit. Tassa. Aamma inuttat namminneq sulinngiusimariaramikku utaqqisarpaannga imaluunniit uanga piareersamareertarpunga. Motorilerinnanngilatit aamma tassa isigisinnaanngipput imaattoq. Usingiartuartillugu aamma ikiuuttartutit. Tamanna aamma pisussaaffiginnguatsiarakku. Imannaarujussuaq pisussaaffiginngikkaluarpaa kisianni una soorunami sukkasuumik sulissagutta motorimiittuaannarsinnaaginnama aamma suliassaq naammassisarami takanani. Taava ikiuuttarpunga sapinngisannguannik soorlu nunaqarfinnut tikikkaangatta, immaqa arlaata ajorilaassagaluarpat asimioqarfinnut tikikkaangatta uanga asimioqarfimmiuugama allatut ajornaqaaq. Taava suliussaq amigartaramik. Taava ikiuuttariartarpunga amerlasuutigut. Umiarsuaq naalagaqarmat aamma aquttoqarmat taakku qanoq qanitsigisumik suleqatigaagit? Suu, qanittuararsuullugit taakkua suleqatigivakka, aammami inuttat tamaasa taamaappakka. Immaqa taamaanngikkumami naalliunnartorujussuarmik ingerlassagaluaratta. Qanittuararsuarmik ingerlavoq. Soorunami motori aallartinnera ullormullu suliagut tamaasa allattortarpagut. Taavalu oqarutta pisassaqarpugut nunami. Taava oqaatigereertarpagut imannak computerimut allallugit aniseriaannanngorlugit piareertarpakka. Taava Nuummi pigaangatta oqaloqatigiissutigeriarlugit piniartarpagut. Taava maani suliarisinnaasagut suliaralugit. Ajornartoraangatta nunaminngaanniit sulisoqartarpugut. Inuttaqatigiit maani soorlu qiimasorsuusut ima takusinnaagikka qanoruna ilissinnut pisarassi? Naa, tassa sammerujoortarpugut soorunami, aamma qujanartunillu nuannersunillu assigiinngitsunik eqqartuiniartarpugut qanormi aamma nuanniitsuinnaassavat sulinerinnaassava aamma inuuneq. Assigiinngitsunik pisaratta.